حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس.
Ya Rabbi warḍa
salli ala Muhammad ya Rabbi waghfirli kulli mudhnib. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi warzuqna syahadah. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi iqdari sa'adah. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi waslih kulla muslim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi waqfi kulla mu'adin. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi ballighna al-dur. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi tabakana fi nuri. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi ya sami'u du'ana. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi la ta'qadana. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi ibrana wa amana. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi wasqina imana. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi ajirna min azabik. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi waqtin bil musafah. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Ya mana ghaibin amin amin mana khaf. Ya mana ghaibin salimna min mana khaf. Ya munajil ghaibin najina min mana khaf. Ya mana ghaibin amin amin mana khaf. Ya mana ghaibin salimna min mana khaf. Ya munajil ghaibin najina min mana khaf. Ya mana ghaibin salimna min mana khaf. Ya mana ghaibin salimna min mana khaf. Ya munajil ghaibin najina min mana khaf. Ya Latif lam yazal utubina bima nazal. Innaka Latif lam tazal utubina wal muslimin. Ya Latif lam yazal utubina bima nazal. Innaka Latif lam tazal utubina wal muslimin. Ya Latif lam yazal utubina bima nazal. Innaka Latif lam tazal utubina wal muslimin. Ya Latifan bil khalqi ya aliman bil khalqi. Ya Qabiran bil khalqi utubina. Ya Latif ya alim ya Qabir ya Allah. Ya Latifan bil khalqi ya aliman bil khalqi. Ya Qabiran bil khalqi utubina. Ya Latif ya alim ya Qabir ya Allah. Ya Latifan bil khalqi ya aliman bil khalqi. Ya Qabiran bil khalqi utubina. Ya Latif ya alim ya Qabir ya Allah. Ya Habibu ya Habib ya Habib ya Muhib. Ya Habibu ya Habib ya Habib ya Muhib. Ya Habibu ya Habib ya Habib ya Muhib. Ya Allah,
بجاه سيدنا محمد بن علي يا ربنا يسر لنا أمورنا بجاه سيدنا محمد بن علي يا ربنا يسر لنا أمورنا بجاه سيدنا محمد بن علي جزا الله سيدنا محمد عنا خيرا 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 لا إله إلا الله المعبود في كل زمان لا إله إلا الله المعبود في كل مكان لا إله إلا الله المذكور في كل لسان لا إله إلا الله المعروف باللسان لا إله إلا الله كل يوم هو في شان لا إله إلا الله الأمان من شرار الإيمان فمن فتنة الشيطان يا قدير الإنسان كونك علينا من إحسان إحسانك القدير يا حنان يا منان يا رحيم يا رحمن يا غفور يا غفار اغفر لنا وارحمنا فأنت خير الراحمين وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Apa? Baca dah. Siapa biasa baca? Biasa baca siapa? Biasa baca antum. Dari apa? Biasa baca antum. Bismillahirrahmanirrahim. Sebelum kita mulai pengajian, mari bersama-sama kita baca zikir yang dianjurkan di bulan Ramadan. Kami yakin mudah-mudahan segala hajat-hajat kita dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala, segala dosa-dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala, segala kehilapan kita dimaafkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Asyhadu an la ilaha illallah astaghfirullah nas'alukal jannata wa na'udzubika minan nar. Asyhadu an la ilaha illallah astaghfirullah nas'alukal
نسألك الجنة ونعوذ بك من النار أشهد أن لا إله إلا الله استغفر الله نسألك الجنة ونعوذ بك من النار اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم يا عليم يا عليم أنت إلهي لا إله غيرك اغفر الذنب العظيم فإنه لا يغفر الذنب العظيم إلا العظيم أشهد أن لا إله إلا الله استغفر الله نسألك الجنة ونعوذ بك من النار أشهد أن لا إله إلا الله استغفر الله نسألك الجنة ونعوذ بك من النار أشهد أن لا إله إلا الله استغفر الله نسألك الجنة ونعوذ بك من النار اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم يا عظيم يا عظيم أنت إلهي لا إله غيرك اغفر الذنب العظيم فإنه لا يغفر الذنب العظيم إلا العظيم أشهد أن لا إله إلا الله استغفر الله نسألك الجنة ونعوذ بك من النار أشهد أن لا إله إلا الله استغفر الله نسألك الجنة ونعوذ بك من النار أشهد أن لا إله إلا الله استغفر الله نسألك الجنة ونعوذ بك من النار اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم يا عليم يا عليم أنت إلهي لا إله غيرك اغفر الذنب العظيم فإنه لا يغفر الذنب العظيم إلا العظيم ثم إلى أرواح آبائه وأبنائه والأنبياء والمرسلين وعلى كل من والصحابة أجمعين ثم إلى رسولنا المهدي إلى الله سيدنا محمد بن علي وعلي وفقد سجاب ورسولهم وأبوهم ثم إلى ربنا سبحانه وتعالى ورسولهم وأبوهم ثم إلى شمر مسالم سيدنا مسالم ورسولهم وأبوهم ثم إلى ثم إلى ربنا وأن الله يعيد لنا فلهم خير وفحاتهم تسلم بين الأمور وأن الله يغفر لنا وينصر علينا وشكر لنا وسهل جميع أمورنا وأمر الدنيا والأخرى بركتهم على هذه وطول وسلام على من الله وسلم إلى حضرة النبي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم سيدنا الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin khataman nabiyyin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nuril anwar wa sirril asrar wa tiryaqil awliya wa miftahi babil yasar سيدنا محمد المختار وآله الأطهار وأصحابه الأخيار عدد نعم الله وأفضاله
Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa ma taufiqi illa billahil aliyyil azim. Ma'asyiral hadirin rahimakumullah wa rahimakumullah wa rahimakumullah. Alhamdulillah, alhamdulillah. Tidak bosan-bosannya kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala, yang mana Allah Subhanahu wa taala masih senantiasa memberikan kepada kita semua nikmat sehat wal afiat, nikmat taufik, hidayah dan hidayahnya, sehingga Allah Subhanahu wa taala mempermudah langkah kaki kita untuk kita bersama-sama mempelajari syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pak, insyaallah mudah-mudahan apa yang kita lakukan akan menjadi catatan amal baik kita, akan membuat kita gembira tatkala kita berjumpa dengan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan insyaallah akan menerangi kita punya kuburan. Amin ya rabbal alamin. Ma'asyiral hadirin rahimakumullah wa rahimakumullah. Tanpa terasa, subhanallah, kita sudah masuk tanggal 22 Ramadan. Maghrib lagi masuk 23 Ramadan. Luar biasa tahun ini, cuaca juga luar biasa ya. Malam ke baru hujan, pas siang panas tak. Ini cobaan luar biasa. Berkali lipat pahalanya ya. Tambah lagi yang di pasar. Tambah lagi yang di pasar, pacak dia puasa. Wah, luar biasa ya. Yang nyinjit 30 ya. Sebelah itu jual es tebu. Dia nyebut kau si kamu ya, gepuk es batu boleh. Gitu. Bang sudah kuat uang. Wah, laju juga gitu. Sekali diam ke, 2 kali diam ke, 3 kali laju ke gitu. Inilah cobaan puasa luar biasa, tapi pahalanya juga luar biasa. Kata Allahnya asyamuli wa ana ajzibihi. Puasa itu untuk aku, ibadah yang tak kejinguan wong. Pacak kita mau dikuang puasa. Acak puasa, tak tahu pasal makan di warung makan, tak kejinguan kakinya baik aja kaki. Tidak keluar, tak balik rumah acak ngelap, mulut tak. Gini nasian gitu tak. Tadi habis ngelantak dari warung tadi. Ketahuan tak gitu. Susah diketahui, kecuali kalau orang nyiwanian. Nah, ibadah yang susah, sulit untuk dicek oleh manusia, puasa atau tidaknya, tapi kita jalani. Karena kenapa? Karena landasan iman kepada Allah Subhanahu wa taala. Kewajiban yang harus kita lakukan. Kewajiban yang harus dilakukan selaku umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa balasannya? Surga. Bukan main-main balasannya, sungguh. Kalau kita nak ingatkan apa yang kita lakukan ini tidak seberapa dibandingkan dengan balasan sungguh. Nikmat yang tak pacak terbayangkan di mata kita, tak pacak terbayangkan di pikiran kita. Nikmat yang paling lemah luar biasa. Kita mikirkan, ngelamunkan nikmat yang paling lemah lah, tahulah. Makan aku kita paling lemah, tahulah. Langsung ada depan mata, langsung terbang dia makan ada di mulut kita, misalnya baik. Surga itu lebih lemak dari situ. Itulah balasan bagi mereka yang berpuasa. Kapan kaget dia dapatkan? Kalau sudah masuk surga. Kalau memang dia betul-betul puasanya karena Allah Subhanahu wa taala. Kata Rasulullah, yang shoma Ramadan imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Barang siapa yang berpuasa karena Allah Subhanahu wa taala, karena iman kepada Allah, ikhlas karena Allah, maka Allah akan ampuni segala dosa-dosanya. Makanya orang-orang terdahulu bukan sekedar dia puasa wajib, puasa sunnah pun mereka jalani. Baik itu puasa Senin Kamis, puasa Arafah, puasa Tasu'a, mereka jalani. Karena kenapa? Berharap pahala dari Allah Subhanahu wa taala. Tapi bagi kita yang tak kuat, paling tidaklah minimallah puasa wajib jangan sampai kita tinggalkan. Karena memang kewajiban yang harus kita laksanakan. Ganjaran juga luar biasa dari janji dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma'asyiral hadirin rahimakumullah wa rahimakumullah hadakumullah.
Berhubung kita buka kitab azkar, ya, kitab zikir-zikir yang dianjurkan di dalam keseharian kita, pas bulan Ramadan kita buka zikir-zikir tentang bulan puasa. Apabila doa-doa yang dibacakan oleh Nabi Muhammad SAW ketika masuk bulan puasa. Bismillahirrahmanirrahim. Di sini disebutkan An Talhah bin Ubaidillah radhiyallahu anhu anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam idza kana ra'al hilal qala. Rasul sallallahu alaihi wasallam ketika beliau melihat hilal itu ketika masuk tanggal 1 Ramadan, ya. Ketika beliau melihat hilal tanggal 1 Ramadan, masuk tanggal 1 Ramadan, apa kata Rasul sallallahu alaihi wasallam? Allahumma ahilhu alaina bil yumni wal imani was salamati wal islami rabbi wa rabbukallah. Haditsun hasan. Doa Rasul sallallahu alaihi wasallam, Allahumma ahilhu alaina bil yumni. Ya Allah, berikanlah kepada kami dengan datangnya bulan Ramadan ini bil yumni, dengan pemberian, wal iman dan keimanan, wassalamah dan keselamatan, wal islam dan Islam, Rabbi wa rabbukallah, Tuhanku dan Tuhanmu adalah Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi tidaklah kita melakukan ibadah ini kecuali petunjuk, hidayah, taufik dari Allah subhanahu wa ta'ala. Kalau tidak kata hidayah dari Allah, maka tidak bakal kita tegawi yang namanya puasa Ramadan. Sering kita gambarkan, jangankan puasa Ramadan, sholat 5 waktu, sholat subuh cuma 2 rakaat, paling 3 menit, ya, tahu paling lama 5 menit sholat subuh itu tidak lama. Tapi berapa banyak di antara kita, saudara-saudara kita, keluarga kita yang meninggalkan sholat subuh. Nak nunjuk ke bahwa ini hidayah dari Allah subhanahu wa ta'ala. Padahal badannya segel bugel, ya. Kita ni mau ada wak-wak sudah tua kan, ya. Berjalan ke masjid agak lambat kan, tapi subhanallah istiqomah dia ke masjid itu, ke musola itu, tidak tinggal baca. Padahal kalau kita nyengok kan, ya Allah, kita nyengok lagi malas, ya. Tapi dia semangat. Berarti nak nunjukkan kalau ibadah tadi bukan karena badan segel, ya. Bukan karena badan kuat, bukan, ya. Tapi karena hidayah dari Allah subhanahu wa ta'ala. Ya kadang-kadang kita orang berapa banyak masjid-masjid atau musola-musola yang subuhnya ada wong tua kali ada ngomong banyak solat kayak kadang kayak diomong kalau di sini insya Allah banyak, ya. Nah, nak menunjukkan bahwa itu hidayah dari Allah subhanahu wa ta'ala, bukan kemampuan dari kita. Makanya ketika Allah permudah untuk kita beramal soleh, beramal baik, patutlah kita syukuri, ya Allah, alhamdulillah, tinggal kita jago. Macam mana caranya biar kita pakai istiqomah sampai ajal dijemput oleh malaikat, ya. Minta istiqomah paling penting. Kemudian dijelaskan lagi juga dalam hadis yang lain, Rasulullah SAW menyebutkan juga annahu balaghahu anna Nabi sallallahu alaihi wasallam idza kana ra'al hilal qala. Rasul sallallahu alaihi wasallam ketika beliau melihat hilal, beliau berkata, hilalun khairin wa rushdin. Hilal yang baik dan hilal sebagai petunjuk. Hilalu khairin wa rushdin, hilalu khairin wa rushdin. 3 kali disebutkan oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ya, hilal yang baik dan hilal petunjuk bahwa masuknya tanggal 1 Ramadan. Kemudian Rasulullah SAW meneruskan di sini, amantu billah alladzi khalaqaka. Aku beriman kepada Allah yang mana Allah Subhanahu wa taala yang telah menciptakan hilal tersebut. Jadi galau-galaunya kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Tidaklah beliau melihat sesuatu kecuali beliau berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, meminta kepada Allah Subhanahu wa taala. Makanya kata Rasulullah SAW, ad-du'a mukhul ibadah. Doa itu puncaknya ibadah. Dalam hadis yang lain Rasul nyatakan ad-du'a silahul mukmin. Doa itu senjatanya wong mukmin. Wong yang sombong, yang tidak galak berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Makanya kita selalu dianjurkan untuk minta sama Allah. Baik urusan dunia, terlebih-lebih urusan akhirat kita. Kita minta sama Allah Subhanahu wa taala. Karena dengan doa tadi mungkin ada baik
takdir kita yang buruk pacak dirubah oleh Allah Subhanahu wa taala dengan berkah apa? Dengan berkah doa. Dalam sebuah kitab ada seseorang dua ikut saudara. Subhanallah, dia dua ikut ini ahli ibadah kalau punya kelebihan masing-masing. Kawannya itu subhanallah dengan izin Allah dia pacak nyingok uang. Pacak nyingok uang dia ni syaqi atau sa'id. Dia ni kaget kalau mati kaget su'ul khatimah apa husnul khatimah. Matinya masuk neraka atau masuk surga dia tahu pasal. Dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Suatu ketika dia punya kawan tadi terjingok dia. Kawan yang sama-sama ibadah sama dia. Terjingok kalau dia tadi matinya bakal mati syaqi. Mati dalam keadaan su'ul khatimah. Dia tahu sama kawannya tadi. Aku nyingok di aras tadi kau matinya su'ul khatimah. Iya. Ketawa kawan tadi. Iya, ketawa dia. Karena kenapa? Husnuzonnya sangka baiknya sama Allah Subhanahu wa taala. Itu urusan Allah. Nak matikan aku dalam keadaan su'ul khatimah atau husnul khatimah itu urusan Allah. Yang penting tugas aku beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu tugas aku. Selebihnya urusan Allah. Karena husnuzonnya tadi sangka baiknya sama Allah, Allah ubah takdirnya tadi. Jadi husnul khatimah matinya. Karena kenapa? Doanya dia dan husnuzonnya dia kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi sebanyak apapun mungkin kesalahan kita, dosa kita, kehilapan kita, kalau kita minta ampun sama Allah, benar-benar kita berubah karena Allah Subhanahu wa taala, pasti Allah akan ampuni. Allah Maha Pengampun. Innallaha Ghafurur Rahim. Ya, Allah Maha Ghafur, Maha Pengampun dan Maha Penyayang, terkhusus untuk umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian dalam hadis yang lain disebutkan di sini Anas radhiyallahu anhu qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza dakhala Rajab qala Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Dari hadis Anas bin Malik, beliau menyatakan sesungguhnya ketika masuk bulan Rajab Rasulullah SAW berdoa, apa doanya? Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna Ramadan. Jadi ada hadis dari Rasulullah SAW, ini doa yang memang dibaca oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan harapan Allah berkahi bulan Rajab, ya, dan Allah berkahi bulan Sya'ban, dan Allah pacak sampaikan kita bulan Ramadan. Luar biasa kita umat Nabi Muhammad SAW, umat yang paling dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Amal sedikit tapi pahalanya luar biasa. Ya, terkhusus bulan Ramadan. Kita puasa, kita mengamalkan sunnah, pahalanya seperti pahala wajib. Kita mengamalkan yang wajib, pahalanya sampai inadipan kata Rasulullah, sampai 70 kali lipat. Allah lipat gandakan sampai 70 kali lipat. Umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka ni sampai-sampai umat-umat terdahulu iri sama umat Nabi Muhammad. Ya. Alangkah lemahnya umat Nabi Muhammad. Gagal siapa ni? Gagal Nabi Muhammad. Kesabaran Nabi Muhammad lah kita mendapatkan daripada kelebihan dari Allah Subhanahu wa taala. Maka dari itu patut kita jaga. Nikmat yang Allah beri ini patut kita jaga. Kaget kalau kita sudah mati baru tahu kita, oh ya Allah, ini nikmatnya umatnya Nabi Muhammad. Luar biasa umatnya Nabi Muhammad. Kita minta sama Allah biar istiqomah kita baca menjaga syariat Nabi Muhammad SAW untuk kita menghidupkan syariat Nabi Muhammad SAW sampai kita mati. Dengan harapan tidak lain yang bukan biar baca dikumpulkan sama Nabi Muhammad SAW. Itu harapan kita. Tidak lain tidak bukan, itu harapan kita. Baca dikumpulkan sama Nabi Muhammad SAW. Kemudian dijelaskan lagi juga babul azkar al-mustahabbah bis shaum. Zikir-zikir yang disunahkan di dalam puasa. Di sini anna Rasulullah SAW bersabda dalam hadisnya, as-siyamu junnatun. Puasa itu perisai. Fa idza shama ahadukum fala yarfat wa la yajhar. Kalau seandainya di antara kalian berpuasa, maka janganlah berkata-kata yang bukan-bukan, berkata yang keji, yang jorok. Wa ini mru'un qatalahu aw syatamahu falyaqul inni shaimun. Kalau seandainya ada orang yang mencaci dia, ngatai dia, maka katakan sama orang ngatai tadi, sesungguhnya aku lagi puasa. Ya, lagi nahan
sabar. Lagi nahan hawa nafsu. Yang mana diperbolehkan ketika puasa tidak boleh lagi. Makan minum boleh di siang hari, ketika puasa tidak boleh lagi. Hubungan suami istri boleh selain bulan puasa, di bulan puasa tidak boleh lagi. Kita baca nahan itu, maka pahalanya juga luar biasa. Kemudian disebutkan lagi dalam hadis yang lain, qala Rasulullah SAW an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah SAW salasatun la turaddu da'watuhum. Kata Rasulullah SAW yang diriwayatkan oleh Imam Abi Hurairah radhiyallahu anhu, salasatun la turaddu da'watuhum. Ada 3 wong yang mana doanya tidak bakal ditolak oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini hadis dari Nabi Muhammad SAW. 3 wong yang doanya tidak bakal ditolak oleh Allah Subhanahu wa taala. Siapa kata Rasulullah? As-shaimu hatta yuftir. Wong yang berpuasa sampai dia berbuka. Wong yang berpuasa sampai dia berbuka. Ini doanya tidak bakal ditolak oleh Allah Subhanahu wa taala. Makanya doa setelah kita makan kurma, apa doanya? Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aqaltu bi rahmatika ya arhamar rahimin. Kemudian di siang hari, di sore hari kita dianjurkan untuk baca apa? Asyhadu an la ilaha illallah, astagfirullah. Allahumma innaka afuwun karim, tuhibbul afwa fa'fu anna. Ya Allah, sesungguhnya Engkau Maha Pemaaf. Maka maafkanlah kami ya Allah atas kesalahan-kesalahan kita, atas kehilapan-kehilapan kita. Namun kita manusia biasa, banyak kesalahan kita, banyak kehilapan kita. Yang dulu-dulu mungkin galak meninggalkan sholat, galak meninggalkan puasa, galak ngambil hak orang lain, galak ngakui, macam-macam dosa kita luar biasa, tak tahu lagi sudah. Untunglah Allah Maha Pemaaf. Allah tidak pendendam, lain sama manusia. Kalau manusia disakiti sekali, 2 kali baca sabar dia, 3-4 kali sudah marah dia. Tapi Allah Subhanahu wa taala sebanyak apapun kesalahan kita, kalau kita minta maaf, Allah akan maafkan. Walaupun terkadang galak berulang lagi kesalahan tadi. Tapi ketika kita minta berubah lagi, tetap Allah bukakan pintu maaf. Luar biasa. Ya, berkah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, wal imamul adil. Doa yang tidak bakal ditolak adalah imam atau pemimpin yang adil. Ini doanya tidak bakal ditolak juga oleh Allah Subhanahu wa taala. Tidak sembarangan wong baca jadi imam adil atau pemimpin yang adil tersebut. Kemudian wadatul mazlum, doa wong yang terzolimi. Ini pun diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala, dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian di sini disebutkan bab ma yaqulu indal iftar, yaitu bab apa-apa yang harus kita katakan ketika kita berbuka puasa. Di sini disebutkan warawaina fi sunani Abi Dawud an Mu'adz bin Zuhra annahu balaghahu anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam kana idza aftara qala Allahumma laka sumtu wa ala rizqika aftartu, hakadha rawahu mursalan. Nah, ini ada hadisnya. Anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam kana idza aftara, sesungguhnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam apabila beliau berbuka puasa, apa beliau katakan? Allahumma laka sumtu, ya Allah untukmu aku berpuasa, wa ala rizqika aftartu, dan atas rezekimu aku berbuka puasa. Jadi rezeki itu dari Allah Subhanahu wa taala. Kita sekedar berikhtiar, sekedar berusaha. Selebihnya Allah yang ngatur. Kadang-kadang kita ni mendahului. Kalau seandainya aku mukanya dari jam 7 sampai jam 5 sore, insya-Allah banyak. Kalau aku mukanya agak siang, sisip dikit, ini kelakuannya. Itu pikiran kita. Pikiran kita. Tapi segala-galanya Allah yang ngatur rezeki tadi. Coba misalnya kita buka dari jam 9, tetap buka dari jam 9, nah apa tadi? Wong juga tahu dia. Mamang ini dia buka jam 9. Kalau kita datang jam 8, tak mungkin buka adanya. Belum buka. Jatuh dia bakal datang jam 9. Tapi kalau kita terbiasa buka jam 7, jelas kita datang jam 8, sudah buka jam 7. Jadi tergantung kebiasaan kita tadi tadi kan. Jadi balik-balik rezeki tadi Allah yang ngatur. Tinggal kita bersyukur dengan apa yang sudah Allah berikan. Kadang-kadang kita ni alhamdulillah gitu. Istilahnya tak pernah lah kita kelaparan, tidak makan siang misalnya sampai. Misalnya alhamdulillah nikmat dari Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita nak tengok sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam,
ada yang tidak makannya sampai puasa 2 hari, puasa 3 hari. Lagi bukunya apa dia? Kumur 2-3 ekor. Sama banyak minum. Ya, sahurnya macam itu juga. Kalau kita dah buatnya. Sahabat Nabi itu macam itu sering, yang macam itu sering terjadi. Ada sahabat namanya Abu Dujana. Abu Dujana ini kalau dia habis sembahyang langsung metu. Tidak minum tinggi lagi. Setiap habis sembahyang langsung metu. Akhirnya berarti kan sama Rasulullah SAW. Dijenguk ni Abu Dujana, ngapa dia tidak minum lagi tinggi habis sembahyang, dia langsung balik. Dipanggil Abu Dujana tadi. Wahai Abu Dujana, ngapa kalau cepatnya balik? Ngomong begini, ya Rasulullah, katanya, keluarga aku ni, ya subhanallah, ya aku syukur sama Allah, tapi memang sabarnya aku punya anak bini, katanya. Kadang-kadang kami ini dalam sehari itu tidak makan. Nah, kami ini punya tetangga Yahudi, batang kurmanya itu kalau berbuah itu nyampak ke sebelah rumah kami ini. Nah, ini lagi berbuah kurma itu. Nah, kalau buah tadi kurma tadi berbuah, kurmanya nyampak ke rumah kami. Aku takut kayak anak aku makan, katanya. Aku takut kayak anak aku makan. Jadi aku langsung cepat-cepat balik. Aku rembat kurma tadi, langsung aku balik kan sama si Yahudi tadi. Subhanallah, dalam keadaan sago macam itu, tak galak dia anaknya makan dari kurma tetangga ini tadi. Netes baru mata Rasulullah SAW. Dia ngomong sama salah satu sahabat tadi, dibelikan pohon kurma. Dibelikan pohon kurma, ditanamkan ke pekarangan rumah Abu Dujana tadi. Jadi beliau itu ambil makanan dari situlah. Nah, ini sahabat Nabi SAW. Kalau kita nak nyimak sahabat beliau tadi, tidak terbayang gitu. Manusia super kalau kata kita. Mereka itu macam malaikat, lebih malaikat. Hebat lebih malaikat ini sahabat Nabi SAW. Kalau kita tidak tertubur, asli tidak tertubur. Pernah Abu Hurairah ini tidak makan selama 2 hari. Mondar mandi di rumah siapa? Sayyidina Umar bin Khattab. Mondar mandi di rumah Abu Hurairah, Sayyidina Umar. Ngapu Abu Hurairah mondar mandi balik lagi, betul lagi. Ngapulah. Nak minta tu dalam mak beliau ni. Abu Hurairah ni nak minta dalam mak. Pukul lapar ni kan. 2 hari tak makan. Puasa, minum baik, buka sampai sahur. Tidak terbayang gitu. Tidak terbayang mondar mandi nak minta tak kalah. Minta tak kalah. Ngomong minta tak kalah. Dijenguk oleh jadi ngapulah Hurairah ni mondar. Baru terfikir, oh ya Allah, lapar mungkin dia dipanggil. Dipanggil diajak makan oleh Sayyidina Umar. Nah, kejadian-kejadian tersebut sering sekali terjadi pada sahabat Nabi SAW. Makanya mereka ini dipuji langsung oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam Al-Quran, para sahabat Nabi dipuji oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena kenapa? Perjuangan mereka sama Nabi Muhammad SAW. Yang dulunya mereka kayu-layu, ditinggalkan dia punya harta, melok Nabi Muhammad SAW. Balasannya apa? Surga yang tak kati, luar biasa nikmatnya. Dan dikumpulkan sama Nabi Muhammad SAW pula. Itu yang mereka tuju, pacak kumpul sama Nabi Muhammad SAW. Kemudian dijelaskan lagi, wa rawaina an Abdullah bin Umar Ibn al-As radhiyallahu anhuma qala sami'tu Rasulullah SAW yaqul inna lis-shaimi inda fitrihi la da'watan ma turad. Sesungguhnya wong yang berpuasa ketika dia nak batalkan puasanya, dia punya doa tak bakal ditolak oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketika kita nak buka, makan atau minum, mintalah sama Allah apa yang kita pengen minta, baik urusan dunia ataupun urusan akhirat. Kita yakin dengan seyakin-yakinnya akan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena kenapa? Janji dari Nabi Muhammad SAW. Ketika orang yang berpuasa, dia nak buka, doanya akan diijabah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, akan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian dalam hadis yang lain, qala kana Nabi sallallahu alaihi wasallam idza afṭara qala, sesungguhnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam apabila beliau berbuka puasa, beliau menyatakan Allahumma laka sunnah, ya Allah untukmu kami berpuasa, wa ala rizqika aftarna, dan atas rezekimu kami berbuka puasa, fataqabbal minna innaka antas samiul alim, ya Allah terimalah ibadah kami, sesungguhnya engkau maha mendengar lagi maha mengetahui. Dalam hadis yang lain karena Rasulullah SAW idza aftara qala, dalam hadis yang lain Rasulullah SAW berkata ketika beliau berbuka puasa, alhamdulillahilladzi a'anani fasumtu, segala puji bagi Allah alladzi a'anani, yang telah membantu aku, yang telah menolong aku, fasumtu, maka aku pacak puasa.
Karena pertolongan Allah lah kita baca puasa. Ini Nabi Muhammad, manusia super, manusia yang paling baik. Apa kata beliau? Atas pertolongan Allah lah aku baca puasa. Jadi kita puasa ini atas hidayah dari Allah. Makanya patut kita syukuri. Tidak sembarangan Allah mudahkan untuk puasa. Baru banyak kita di masa orang ngomong kalau macam, itu nikmat dari Allah berarti. Patut kita syukuri. Kita minta sama Allah biar baca istiqomah menjalankan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Kata Rasulullah SAW, Allah yang membantu aku sehingga aku baca puasa. Wa razaqani fa aftartu. Allah lah yang menunjuk aku rezeki sehingga aku pun baca buka puasa. Rasulullah SAW yang kehidupannya seperti itu, ya. Kadang-kadang makanan itu tidak katikan sama sekali. Sampai-sampai ada diceritakan juga seorang sahabat yang datang kepada Rasulullah yang belum makan, minta makanan. Ya. Mereka tersebut sama Rasulullah. Kalau sama sahabat-sahabat lain tidak tersebut. Sama Rasulullah, ya Rasulullah aku belum makan. Atau Rasulullah SAW, aku juga belum makan. 3 hari belum makan. 3 ekor batu di perut. 3 ekor batu di perut untuk ganjil dari biar tidak terlalu lapar. Ini Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Luar biasa kesabarannya. Luar biasa. Makanya beliau dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Tapi ketika beliau punya harta tadi dibagi-bagikan sampai untuk diri hati. Kita ingat dengan Rasulullah dapat 2 lembah. 2 lembah itu isinya kambing kalau. Ada orang Yahudi datang kepada Nabi Muhammad minta sama Rasulullah. Ya Rasulullah, aku minta kambing yang 2 lembah ini. Kata sampailah kalau saudara. Baiklah kata. Benar katanya. Nesan ini. Sebanyak itu duit itu. Miliaran sih duitnya. Baiklah kata Rasulullah. Terkejut dia. Dimbeknya yang langsung dia mengucap syahadat dia. Ketahuilah bahwa sesungguhnya Muhammad itu seorang nabi yang tidak takut miskin. Karena kenapa? Dunia tadi cuma di tangan, bukan di hati. Beda sama gitu. Kalau kita lain, duit hilang di kantong 50.000, hilang, lagi susah gitu sudah. Lain sudah, mana lah duit tadi cari, teko-teko semayang, udah khusuk, dari 50.000 tadi. Tambah lagi nak sebanyak itu, punya mobil. Juk keluar langsung sembang ke masjid. Wah, benih kalau tak. Belum kita peningnya macam cetek pulau. Kalau Allah dan mobil kita itulah kita bagilah. Kalau juk keluar mula kita mana ini benih malah ni. Inilah Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yang macam itu bukan dibuat-buat. Memang daya hatinya. Kita punya guru namanya Habib Ahmad, sudah almarhum, sudah meninggal. Mungkin baru 7 tahun yang lalu. Itu beliau itu bangun masjid sampai ribuan masjid beliau bangun. Itu kalau punya duit kita tahunan. Beliau itu kalau dapat duit itu bagi-bagi. Beliau itu kalau dapat duit langsung dibagi-bagi sama budak-budak pondok tu. Waktu kita mondok pesantren dulu, jadi pas kita nak balik jadi mau kantong asoy. Tak tahu isinya duit. Dibagi-baginya, dipanggilnya budak tadi. Balik ke mana orang? Balik ke Palembang 150. Balik mana? Balik ke Surabaya 200. Sampai habis duit tadi balik baru dia. Subhanallah. Tak turut gitu. Orang kaya pun mungkin tidak turut. Pernah suatu ketika ada orang datang ke rumah beliau nak bangun WC masjid. WC masjid tidak katik duitnya. Minta sama beliau tadi. Kebetulan beliau ada duit juga. Tak tahu surat mobil tadi tunjuknya. Nah, mobil ini kau ambil lah ini STNK-nya, kau jual mobilnya, kau bangun ke WC masjid ini. Luar biasa memang. Ketika wafatnya nak meninggalnya, beliau sudah tahu. Sudah ngomong sama anak-anaknya. Abah nak meninggal. Anak beliau ini guru kita. Habib Muhammad Fat'at namanya. Beliau yang cerita langsung begitu. Ketika beliau nak meninggal, beliau meninggalnya di Surabaya. Ngomong sama anaknya, wahai anakku, wahai Muhammad katanya, abah nak meninggal. Agak baca tak kau ngantikan abah ni untuk neruskan bangun-bangun masjid ini. Jangan macam itu kata anaknya tadi bang katanya. Tidak, apa yang ngomongnya katanya. Apa baca tak? Kira-kira neruskannya. InsyaAllah bahasa banyak ngomong kata anaknya tadi kan. Sudah, kalau kau siap sudah kata abahnya. Tak tahunya dia sudah siap punya lalu. Kayu-kayu lisannya, kapannya di rumah sudah disiapkan juga loh untuk beliau meninggalnya tadi. Subhanallah, beliau berangkat itu tidak tahu meninggalnya. Langsung dibawa lagi ke Bekasi, kafannya sama kayu-kayu sudah disiapkan oleh beliau. Sudah tahu dia. Karena kenapa? Itu tadi. Karena punya lillahi ta'ala sudah. Ngarep kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita menunjuk uang masih berharap kita menunjuk sikap pada 10. Kita masih macam itu kan? Tidak. Memang ada janji dari Rasulullah. Kalau kita menunjuk 1,000, Allah akan balas 10.000.
Itu janji Rasulullah itu. Ya, pasti terjadi. Tapi beliau ni mintanya di surga sudah. Dah galak di dunia, minta di surga, lebih lemak katanya. Ya. Sesuai dengan apa yang dikatakan oleh Sayyidina Abu Bakar. Sayyidina Abu Bakar kan kita kenal dengan kayunya. Sampai aja tu miskin. Habis kalau dia punya hal itu. Karena kenapa beliau ngomong, aku minta balasan, tidak minta balasan di dunia. Aku minta balasan kaki di akhirat. Karena lebih besar, lebih lemak, lebih nikmat. Nah, yang macam itu tak baca dibuat-buat. Memang betul-betul ada hatinya. InsyaAllah mudah-mudahan kita diberikan keistiqomahan untuk kita selalu mempelajari syariat Nabi Muhammad SAW, untuk kita selalu semangat menghidupkan syariat Nabi Muhammad SAW, dengan harapan biar kita baca dikumpulkan bersama Nabi Muhammad SAW. Amin ya rabbal alamin. Subhanallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillahirabbil alamin. إله إلا الله سبح الله نسألك الجنة ونعوذ بك من النار أشهد أن لا إله إلا الله سبح الله نسألك الجنة ونعوذ بك من النار أشهد أن لا إله إلا الله سبح الله